Hai guys, so jadi barang ke di orderku 1 bulan mainnya baru sampai itu. Jadi nanti kita akan nemu nama ke dalam packaging to harap kita nggak video to ngapus. Oke, di dalam packaging to adalah keyboard, mechanical keyboard yang dibeli dari Shopee. Jadi aku akan sertakan link to, nanti kita berminat kita lihatkan linknya baru video to. Oke. Kan unboxing itu, so setelah kita unboxing sila kita kena sanitizer dulu, since you know COVID kan. Oke, begitu di produk kita itu, yang pun packaging amat lah mana, semua compact, nadai namanya kayak bingkok lalu lah, semua oke. Ini kuntin oke. Aku akan buka tuh, selalunya aku akan buka revisi lah mengenai damage yang packaging dalam lalu aku kemudian yang putih nyaman kena. Still over it. Nice. Packaging makatok sih gimana? Aku suka packaging makatok. Laban rubber wrap tok ya katanya banyak. 3 kati mana lah kena potek ke dalam tok. Tapi aku nak sure lah tok kah kode lama kode warna kita dalam lah, harap yang ke di order ku sama lalapan kutek tuh macam lain aja. Harap kutek sama order mechanical bah. Oke, ready kan semua. Kembali. Oke. 1, 2, 3. Ya. Wow, ini pun packaging tuh amat mana? Packaging tuh, first time mana? Keyboard tuh kata packaging. Dia udah ninggal yang bunyi mechanical kan. Kami yang mana? Right. Kita cari. Oke. Mana tuh? Hiasan lah, aku sih suka ngumpul kutek kok, ban kutek kok selalu jadi hiasan dalam bilik. Oke. One, two, three. Wow. Kode warna black apa tuh? Black metal tuh, 8 yang black chrome tuh mana? Aku suka apa?
macam yang pu kualitinya amat lah. Siap ni. Aku rindu dengan bunyi kata. Boleh dia. Kita mudah kualiti bakat kan. Kita mudah info finish yang cantik kan. Mesti kita tanya-tanya berapa harga auto itu. Alright, bakal ke produk kita baru itu. Kumpul gaming itu, yang pu tengok tu memang macam tu kan. Kita mudah info finish tu. Info finish memang mana. Mesti kita tanya-tanya berapa harga keyboard tu. Okay. Harganya adalah 60 lebih bakanya ada. Mesti kita fikir 100 lebih kan. Tapi aku pun mula-mula fikir harga tu macam 100 lebih. Yang pun kualiti tu memang lah mana. 8 member aku bisa ngena kat tu. Pakai kibian memang. So ia yang first ngena dalam komis kaban, and aku rasa macam tertarik lah benda yang pun design, yang pun kualiti, yang pun finish, yang pun color tu. Semua memang mengikuti kriteria yang aku suka. So ngajak and continue ngau sikit video. Aku akan sambung benda tu manual gaming. Aku pun aku selalu main game. Alright, see you. Okay guys, tu ya udah dipasang ku ba laptop ku. Aku udah sambung dengan laptop ku. So makatok meh yang pu design, yang pu LED-nya memang satisfying. Yang pu bagi aku lah personal aku suka yang pu bunyi tetok mechanical tu, dengar. Emang bunyi laptop ku. Hujan hari. Okay. So yang pu tu memang bagi aku laban ku dah nguji kena aku main game tadi. Memang nyamai lah nak aku main game tu semua. And antara salahku dalam description pasal keyboard tu, dia bisa built-in chip for gaming purposes. So aku nak pastilah ni function apa semua. Tapi bagi aku yang pu kena main game memang best lah. And aside than best, yang pu kena nyamai ke mata kita benung main game tu semua mudah yang macam tu. So tu lah designer. And sikit-sikit ya ulia di macam ni padanya di race ke tu belakang tak bisa baka tungkat kena race ada gitu. So ya bisa main gig jenis color, tapi aku ambil color tu laban ya sesuai ngau aku pu teams. Macam nak mouse tu color celum, keyboard color celum, tu semua lah. Okay. Aku pun cover tu pun celum gak. Okay, ngajak hari aku. So nanti kita sepengidang ataupun suka kontenku, kita boleh subscribe and like kumpul video tu. And aku akan unboxing banyak barang di order ku, tapi yang belum sampai deh. Order ya bulan Mei sampai lama, maybe because of current event macam MCO. Aku harap barangnya akan yang cepat datang, and aku akan unboxing barangnya, akan nemu barangnya. So please subscribe to my channel and like, and nanti bakal, since this is my first video, aku harap kita boleh komen lah nama patut dia ada Google, nama patut di gagak aku, nama patut di improve aku. Alright. Okay, see you. Bye.